Ja vaataja, kui me eelmine kord rääkisime sellest, miks ja kuidas ristimine muutus nii oluliseks riituseks varakristluses ja seda kuni tänase päevani, siis see kord räägime ristimise talitusest endast. Vastavalt algkristlikule arusaamale on ristimine usliku jaoks kogu elu üleandmine ülestõusnud issanda kätte. See tähendab tema eluandva sõnumi tunnustamist ja astumist tema valitsusalasse. Samal ajal võitis usklik kõige eelnevaga hüvast jättes ka midagi olulist. Püha vaimu läbi sai ta nüüd osa külluslikust elust, mis talle avanes Jeesuse surma ja ülestõusmise läbi sündinud päästest. Selle erilise pöörde kirjeldamiseks kasutati ülevalt sünni pilti, millele Jeesus vestluses Nikodeemusega oli viidanud. Efesuse kirjas ütleb Paulus ristimise mõju kohta otse, kuigi me olime surnud üleastumistes, on Jumal meid ühes Kristusega teinud elavaks armu läbi. Te olete päästetud. Efesuse teine peatükk 5. salm. Selle tõttu kõlab ristimisel usklikele ka hüüd. Ärka üles, kes sa magad, ja tõuse üles surnust, siis särab sulle Kristus. Apostel Pauluse kiri Efeslastele 5. peatükk 14. salm. Siit alates astusid ristitud ametlikult uue elu teele. Eelnevalt kogetu ja läbi elatu sai avaliku kinnituse ja mineviku endast mõistetavused jäid selja taha. Siit alates oldi valmis kõigest tavapärasest eristuma. Ristitu on nüüd uuesti sünni pesemisega pestud, taas elustatud ja eluvaimuga täidetud. Vaevalt, et mingi muu elumuutust vormistav riitus oleks veel radikaalsem. Jumala teenistuslikult sümboliseeris seda uut olukorda vanade riiete äraheitmine ja uutega riietumine. Apostel Paulus ütleb selle kohta Galaatia kirja 3. peatükis 27. salmis, sest kõik, kes te olete Kristusesse ristitud, olete Kristusega rõivastatud. Ristimisel saadud rõivas oli valge. See pidi meenutama pühad ja puhast elu. Ilmutuse raamatus ütleb Johannes, et need on salapärased ja paradoksaalsel viisil valgendatud talle verega need valged riided. Niisiis pidi uued valged riided kirjeldama ristimise järgset hingepuhtust. Apostlite tegude järgi kuulus ristimise juurdega kätte peale panemine ja palve. Võimalik, et sellega kaasnes ka õliga võidmine. Antiiksete tavade kohaselt väljendas see ristitava uut seisust. Tal oli nüüd meelevald esindada Jumal riiki, ta oli Jumal riigi kodanik. Alguses ei räägita meile ristitava ettevalmistamise pikemast perioodist, aga Tertullianus näib juba midagi teadvat ka ristivanematest. Paistab, et alguses puudus selline ühtne ristimispraktika, tegemist oli pigem värvika liturgiliste vormide ja teoloogiliste rõhuasetuste mitmekesisusega. Ja alles 3. sajandil muutus ristimise vorm ühtsemaks. Justinus Märter kirjeldab ristimispüha Roomas, mille kõrgpunktiks oli osalemine issanda laual või leiva murdmisest osa saamine. Kõik viitab sellele, et alul on tegemist täiskasvanud ristimisega, muidugi võis olla ka erandeid. Origines kaitseb juba üsna varakult laste ristimist,
põhjendades seda asjaoluga, et inimene on sünnis saati patuga määritud. Aga Tertulianus seal kõrval siiski kardab, et ristimise tähenduse mõistmine võib lastele käia üle jõu. Võid näib, et temagi tunneb kehtivast reeglist erandeid. Üks vabakoguduslik märkus ka siia, et vabakoguduslikud ärkamisliikumised on oma ristimispraktikas rõhu asetanud just ristimiseelsetele kogemustele, pöördumisele ja sellega kaasnevale vaimsele uuestusünni kogemusele, mida siis ristimine avalikult dokumenteerib. Seejuures rõhutatakse esimese Peetruse kirja 3. peatüki 21. salmi, et ristimine ei ole lihariku rüveduse kõrvaldamine, vaid hea südametunnistuse taotlemine Jumalalt Jeesuse Kristuse ülestõusmise kaudu. Vanemas tõlkes öeldakse siin, et see on hea südametunnistuse tõotamine Jumalale. Tõsi on aga see, et Jumala imeline arm ja vägi toimib nii enne ristimist, ristimises ja kindlasti ka pärast ristimist. Järgmine kord räägime ristimiseks valmistumise katekumenaadi kriteeriumitest algkoguduses. Aga seniks, sõbrad, kohtumiseni.